Lajnai kejasa sal sikang state level bonmut sopo thangai lahar pati bungo kalainai until te boromana kokti shalobini noko thangai chuba suklai kati pramothane adong rok asalo manja kati pramotha khwai political district working president Triti Deb Burma block vice president Subol Singh Deb Burma no khobai tikubon adong rok Ashalo Chuba Suklaimani Zorawa Manjakha Te Pramotha Khwai Political District Working President Tirthi Deb Burma Block Vice President Subol Singh Deb Burma no khoboi Block Committee Member Munoranjan Deb Burma Wisompa Chora Village Chairman Manav Deb Burma no khoboi te kubanadong rok Hambai sini media parsu jona haino hai tino dibojoro jona haino hai logirika so tini phaimangkai thanai kisudin age sini siatun tomo bonomotsop mani sini sabijasana bari constituency ni behla bari bisini noklawong mani adina norok thanai rogo nokna thanai salasung sini boronganang minister sar bini subasuwai sung o bonomotsop thangdene je exreng nai sini taku until bono sung apro kya subasu bhaikya sung haino hai tini bono bini saksuri bahai tong ini tini sini asram bari constituency bising no khobjak west ambassador bisini 5 number ward ni tini taku until bono haino hai sung tin tiha naina phaijak o naina phamen jorowo sini poschim ambassador bisini 5 number ward ni lukurok Rajara rega khai tonai ba public tonai joto milui rang kicha micha bono khairunga hamjama bisinti khai kicha subasu khaika mairung thok dal alu pias rusun nok sabon dok khai aba hake bono kia subasu khailega tang hole bo bin nukungo bo saisuno ajinai bin cherai chicken khornoi bin bihik simi tong borok karon kai bo simi chi income khani batini bin yak khaimya bugino nukana bokono income khaimi awon bagi bono 20 din ba 25 din phono kicha micha phono bo chai tongma thoi bono tini lugorok subasu khaimaningo oro chung tini subasu khaitene phaimajak phekya angni ji khwai political district ni working president Deborma te an logi tongo sini sabi jasramari block committee ni vice president sini borongonang Subol Singh tongo te logi tongo block ni no committee member sini borongonang Monoranjan tongo tai sini west ambassador bisini chairman sini borongonang Manav tongo tai member sini borongonang Parendra bo tongo te logi tongo sini kisan songkai sungkini phayoro manja phaimaka Khwai ni shime biplom ni kok thum chini khorang